Nos ta den e 16 dianan di activismo contra violencia contra mucha muher y hende muher y durante e 16 dianan aki tin varios actividad ta tuma lugar cu ta trata e tema di violencia contra hende muher. Awe CEDEHM a organisa un encuentro aki na JFK pa papia di storia di victoria. A comparti cuatro storia di victoria di victimanan di violencia contra mucha muher y hende muher, pero cu tur storianan cu tin un final feliz, un final exitoso. Y sinceramente ta naturalmente hopi ta un corashi grandisimo pa conta e storia, pero naturalmente ta aun mas importante pa nos papia di dje. E storianan cu a comparti ta toca nos cada un hopi hopi cerca na curason, hopi emocional y ta causa mi enormemente hopi dolor di scucha storianan ora nos hobennan, nos muchanan, nos mucha muher y nos hende muher ta pasa den tipo di violencianan asina. Ta fortifica mi compromiso pa sigui bringa contra e violencia aki. Nos mucha muher, nos hende muher merece respet, merece oportunidad y merece tambe ta feliz. Y tin demasiado hende muher na Aruba cu ta sufri na man di pareha, na man di otronan, ta sufri abuso. Y esey ta algo cu nos tin cu stop. Mi ta felicita esnan cu a bin dilanti conta nan storia, mi ta gradici CEDEHM pa organisa esaki, mi ta pidi na tur esnan cu ta traha den veld social, pero tambe familiaresnan, ora bo sa di abusonan, di violencia contra mucha muher y hende muher, nos tin cu haci algo. Nos no por keda keto mas, nos tin cu haci algo. Mi sa cu ta casi un tabu na Aruba ainda, pero nos no por permiti e violencia aki continua. Un biaha mas, esaki ta 16 dia di activismo, 16 dia cu nos ta enfoca riba e problema grandi aki, e crimen aki, y cu nos ta reconfirma nos compromiso pa bringa e violencia aki y yuda tur victima cu por ta den. Un pabien tambe na CEDEHM pa organisa esaki y ohala cu nos sigui pone luz riba e problema importante aki y busca un solucion.